Ano ka? Istorbo man ini. Ako nagtu-toothbrush. Iyo. Nata dai ka nagtu-toothbrush? Iyan ngani an sabo, ah. Ha? Kan mga parasipilyo. Ako di ako nagsisipilyong tawo. Ta nata? Ano nangyari? Butlaan mo ngani ki mahura-hura. Ay, sus, apat na ngipon. Dahil sa pagparasipilyo ko, naraot yung ngipon ko, numinipis, nagtararag. Kaya mga sipilyo man, igaratong ko na, ta sagom ko an buda duman sa mga aki ko an, ibararabad ko an. Minalibong ang payo ko. Ah, hilingan ngimot mo, hilingan ngipon mo, bakong numinipis. Ba't may nagtararag? Yan nga na, pigasabi ko sa'yo, matararag naman ang ngipon mo. Pigasabihan ko na kaya, uling agom ko sa mga aki ko, tigasabihan ko na dai ka niya ako magparasipilyo. Oh. Kompleto pa man baga, ha? Kompleto ngani, aw, balo, ta mga pirang bulan, matarag ang. Iyan ang nangyari sa buhay ko. Aw, mali ngani ngunyan ta high-tech naman. Pwede nang an ngipon, pustisuan. Ta kun dai, sa buhay mga linalang. Kaya man ta, Yuko-yukon mo, ah. Sa buhay mga linalang, ah. Kaya minalibong ang bayubas ako na kain ng ginagsipilyo. Ah, ano? Ano ba? Yaw-yaw mo. May parong, no? May parong? Ang ano? Duman, duman ka, duman ka. Maura na niya ka? Yeah. Nata? May parong, ano eh. Hindi ka man nanipilyo. Ta mili nagtararag yung ngipon mo. Iyan nga lang pigasabi ko. Dai bali may parong ang hangaw mo. Dai man maapektaran ang ngipon mo. Nata sige mo ba yan yaw-yaw? Ngani pa siring duman. Ang ano? Ang paros. Ang paros? Oo. Bako man siya pag ano ngani. Pero nata, pero dai na ako masipilyo. Iyan nga lang pigasabi ko sa imo. Ah, hilingan na. Ay! Mga panaso na. Ay, talaga, hilingan na. Dai na. Una yan. Kan kanimalasan kang buhay mo. Grabe na naman ka, di malasan. Sa ngipon. Pigtabila na kayo magparasipilyo. Oh, hilingon mo ang mga parasipilyo. Mga manligon man nga yan ngimo. Ang ngipon. Ang sabuan, minatararag ang. Ang gugudgudon mo? Kaya mga estilul. Hilingan, ano, mga kaldera. Minaputi, mga Yan, sabi ko baga. So kaldera, gudgudon mo ang. Di. Minaputi baga. Poon ngunyan, dai na ako masipilyo. Yeah. Salamat sa advice mo, tabi. Yan ang magayon. Alam, maduman ako, itaram ko man duman sa agom ko, dai na magsipilyo. Yan. Maduman, ta baka magtarag man su ngipon kaito. Ipamalangibog mo na an maray na barita, taram mo, yan talaga. Masipilyo ka man. Kung magtarag ang ngaspak mo. Iya, oh, hiling ako, niya. Tultulan, anong nangyari nga sa kuya? Kasi sipilyo, sa sobrang sipilyo. Three times a day nga niya. Tumod-tumod mo dyan. Oo na nga sa ngaspak ko, patunay na. Nagparanipis. Hi.